Good afternoon. Welcome back to my YouTube channel. Guys, today what I'm going to show you is how I tested my uh, Raspberry Pi 4. Okay, now I have here a Raspberry Pi 4. So I want to show you if you are planning to have also your own uh, Raspberry Pi, how are you going to uh, configure or boot up your uh, Raspberry Pi 4? Guys, this Raspberry Pi port is a, uh, I can say this is a credit card size computer or I can say a palm size computer, okay? Now, uh, this is, I think this is the latest from Raspberry Pi. So, I have here my first uh, Raspberry Pi, okay? So, as you can see, there are only several ports available in this old version of Raspberry Pi port, okay? Uh, Raspberry Pi, okay? Now I have here also my Raspberry Pi 3 okay now actually I have not tested this one okay so maybe in my next video I will show you how you are going to test also this Raspberry Pi 3 okay now so my focus is for this Raspberry Pi 4 so what are the ports available in this Raspberry Pi 4 as you can see I have here seven, I have here four Uh, USB port okay then i have also here my uh this is the ethernet port okay for the wired lan okay now i have here also this this is the sound jack now in this one i have here two uh HDMI micro HDMI port okay there are two here then this is the Uh, type C USB power supply, okay. Now make sure you have to get the correct power supply for this uh, USB uh, Raspberry Pi, okay. And my power supply I think is can, uh, I think this is around uh, how many amperes? Three thousand milliampere, so this is around uh, 3 three am three amperes, okay. Okay. Now you can select a power supply with switch so that you can uh, turn it off from the switch okay So this is the USB type uh, I mean the type C uh, USB type okay Now uh, okay now let me connect let me connect but first let me connect my peripherals uh, so I will connect this uh, US ano uh, this wild land okay then I have here my USB mouse so what are the things you need for your small computer you need to uh, buy a keyboard then Uh, USB mouse. Now uh, it, they are not recommending to use a wireless LAN or wireless cable, Okay, so we will use a wired uh, keyboard and mouse. Okay. Now actually, I'm using here a uh, USB hub. Okay, because maybe you will be using several USB type uh, devices, so you need a U USB hub. But this is optional. Okay. Now uh, what else? Now I need to connect. My, uh, this is my, what you call this one? Uh, micro U, micro HDMI, okay. So this is a micro HDMI, okay. Then this is the HDMI. So you are going to connect your, uh, connect your HDMI there, then connect it to your Raspberry Pi, okay. So let me connect it here. So just be Careful in inserting because as you know your computer is very small so you need to be very careful also okay support it okay now the question here is uh, how about the operating system by the way this is using the Linux operating system now uh, this uh, small computer you are not going to use a hard drive in this one so the operating system will be copied to this SD card. now I'm using a 16 GB SD card. so the operating system is available in Raspberry Pi site. okay, first download the Raspberry Pi image maker. Uh, you have to select if you are using uh, Windows then download the Ras Uh, raspberry pi image maker for windows then from that software you can select the operating system that is suitable for your uh, raspberry pi so i downloaded the uh, version for raspberry pi 4 okay so i'm using the 32 bit okay now so my raspberry pi is already complete Power is there. Power okay. Everything is connected. Then the next thing you need to do is connect, uh, plug in your power adapter. Okay. Now uh, let me turn on my monitor. By the way, I'm using here a TV. Okay, my 29 uh, inch TV. Okay. Now now that let's. Uh, let me focus you first in my okay. So, that is my small TV. Okay, so I'm using it as my screen for my Raspberry Pi. Okay, so let me put the uh, power supply here. Okay, I'll, I'll show you. So, okay, as you can see, power is already there. Then my system okay started to boot. So, we are in the boot process. Okay. Now let's wait till we see the uh, desktop. Okay, now it started. Let's see. Okay, let us wait for the. Uh, okay, so this is my desktop. The problem is my I have to adjust my screen. As you can see, my LAN is already connected here. Okay. So this is now the desktop. So what are the software bundled to this? Uh, operating system so I have here programming now as I said uh, I'll be using this Raspberry Pi so I can use this in two ways first I can use it as a simple computer system wherein I can do the uh, internet browsing and checking of my uh, emails okay then the second thing that I want to do from this small computer is to do some programming or i want to use it in my home automation project okay so the programming here is tony python ide okay so we will be using python programming here python is an object oriented programming okay so i have here also internet so i can go to uh, i can browse the net let's see if we can see some sites in here okay so let me okay let me get to youtube as you can see i already have connection to my internet okay okay as, again guys you don't need to compare the power of this small computer to your laptop okay because as you can see uh it is not like your ordinary laptop okay so <clears throat> the reasons are obvious okay so as you can see by this raspberry pi i can View some or I can visit some sites, okay? So, so this is the browsing using this small computer, okay? Now actually, I'm trying to find my uh, I can see my okay. So I'm trying to see if I can find my uh, YouTube channel here, but I I think I need to look for it here. Anyway, no problem, no issue. Okay. So apart from this, you can what you, what you can do is you can um, uh, run this Raspberry Pi diagnostic if you want to diagnose your Raspberry Pi if you encounter some problem. So we have also here terminal just like the command prompt in your Windows, then text editor. What else? Okay, then graphics. You can image viewer, sound. You can play also some video or music, internet. Okay, so now as I said, this is uh, the, the the purpose of my Raspberry Pi is for my home automation. Okay. Now my next video, I will show you some projects which I'm going to build using this raspberry Pi because this is also like I can say this is a microcontroller also because as you can see there are also IO ports in the uh, Raspberry Pi so the IO ports are there okay so you can connect some devices there to control through this uh, Raspberry Pi using Python programming okay so guys uh, this is how you are going to uh, power up your Raspberry Pi. First, you can use it as an ordinary microcomputer. Then you can use it in some prototyping or building some projects. Okay? Now, actually in my home automation, I already done some projects or some testing using my Arduino microcontroller, but this time I would like to try also this Raspberry Pi and compare the Uh, compare which one is more powerful but I think this is more powerful <clears throat> this Raspberry Pi okay, so guys uh, the things that you need to buy if you have this Raspberry Pi first, you need to buy USB mouse and USB keyboard wired, then power supply, okay please select the necessary or the correct power supply, then you can connect it to your LAN then you need to get a micro HDMI adapter so that you can use your ordinary HDMI cable. Okay, then you can also connect sound, or if you have a uh, what you call this one speaker, or you can connect earphone here from the sound jack. Okay, so guys, this is my setup for this Raspberry uh, Pi. Again, thank you very much for watching. I hope uh, if you are new to my channel, please help me. Or support my channel by visiting, watching, like, share and subscribe. And you can also click the notification bell so that you will be notified if new video is available in my channel. Once again, thank you for watching and Santos will always say, God bless us all and let's all be safe. And bye for now.